Chini Tripura hasteni bisingo chini TTAADC amchaio sai thangkha khe prai 68% area abo wngkha ADC. 100 ni bising se 68% wngkha ADC area. Senior basic to bisi kwrwi 214 ta. Abo mainly North, Dhalai ebong tabuk Unakoti district. Abo belai kheno kha nangma, mane kha kamani kok. State government sai thangkha khe prai 2000 salono kaisa notification riwi nai chwngno je doptor rwmani, noita doptor rwmani, aboni bisingo education bo ebong social education bo kwlaio. Tei tabuk jekhane remote mane hachal jaga, kami amchai jaga, lama hamya, gari thangtokya, bike bai thangmaya, amtwi elaka rogo bo chini kwbangma school tongo. Hingke tabuk nai naimani 1633, 1633 ta je school tongmani chini, aboni bisingo 214 ta wngkha senior basic school. Khe o jaga rogo tabuk je naimani chini teacher shortage, karon bisi kolokma recruitment wngya wng tongkha. Tai kaisa chini belai kheno durbhagyo hinwi mano, kwpal hamya hinwi mano, chini borokni bisingo, bishes khe chini teacher rokni bisingo kaisa uansukmung phaikha je nok gana ma tongnai. Ani nok gana toniya hwnkhe wnglak, neta no rombo, montri no rombo, EM no rombo, neta kwbangma somosya phunugwi nok gana mang tongo. Nini tabuk je inspector of school je tongmani 24 ta, tabuk wngnai, taklai tai charta barijaknai. Tei o jaga rogo o mas je school o mane je tabuk chini je teacher je songja tongmani, master je phwrwngnai rok je songja tongmani, obono churi churi kaham khe naithok khe sajagwi mankha hwnkhe kunu jaga phano single teacher tongnani kok tongmani ya. Hingke abo bahai khe tabuk abono overcome khainai, aro hoito bahai khe yoknai, abo chwng chaitoklai tongo, chwng joto teachers rokno tai kormocharini chini je songothon rokno chwng koi tongo, norok ontoto 2 bosor bisik nwi, agi chini ex EM Chittaranjan Debbarma tongphuru bo 3 bosor, jekunu teacher sodorni, Khowaini ba Gumutini phano thangkha hwnkhe, Sipaijolani phano thangkha hwnkhe, mainly chini je somosya kotor kuk nukjakma hwnkhe, chini nukjago Kanchanpur, aboni pore nini yango Dolaini Samonu, Soilengta, Khumtiya, Damsora, Masmara, tao yang Gonda Twisa. Omo hai khe yango Bilonia thangkhe Ratanpur, hwnkhe chini Sabrumbo, Sabrumni pore chini koyekta jaga tongo. O chini Korbuk rok, aro rogo marattok teacher ni ekdom shortage wng tongkha. Yang nwng sodoro phaidi Watlok Twithu, Mandai, Khumulwng, Bisramganj, ba yango nini Jompuijola, Harekua, Tulasikor, Mungiakami, ba Soilengta to tangthai wng saka. Borok to motamuti hamya position. O jaga rok khe position khub kaham. Emon kisu school tongo, chhatro bai teacher bai student soman soman wng tongkha. Kunu kunu jaga tongo student ni sai chhatro, student ni sai teacher bangwi tongkha. Abo jotto chini jara leaders rok ba jara kormochari rok borok bo buji thai kwlaio. Omo hai khe to chaya, omo ekta kisu khai nang tongo. Oboni bagwi chwng tabuk ekta uansukha. Immediate no chwng o maso November ni last week o chini joto EM rokno, MDC rokno chwng ringnai. Chwng jeno teno prokareno je kunu upaino chwng local chini ILC committee tongo. Tarpore local o chini kormochari ni songothon tongo, chini Tipra Motha ni songothon tongo. Aborok bai kok salaino chwng bwskangni March maso hwnkhe chwng bepok hare, mane annual porikha paimani pore, annual exam ni pore no chwng a step naharnai. Je sodor ba Dholai, ai sodor ba nini yango nini Sipaijala, Khowai, Gumoti ni kisu ongso, je tabuk jekhane jekhane kwbang aborokno twrwk twrwk aswk hachalo buya chwng sewi ontoto 2 bosorni bagwi phano bo a elaka rogo rohorna bagwi chwng chaitok lai tongo. Chwng rajyo sorkarno bo kagoj rwkha, chwngno recruitment ni bagwi rangni bebosta khai nang thung, tutor phang thung, jesa phang thung, tobo recruitment khlai mankhai belai kheno kaham wngnai. Tabuk teibo chini thani khobor sokphaikha, chini ADC staff kintu bo state government ni khe deputation no. Chini borok rokno, Debbarma rok ba chini Tiprasa rokno kwbangma borok bo senior wngbaikha, promotion mankha. Promotion manma pore borok teisa state government o back khai tlangkha. Aro state government ni senior basic ba primary school bo bisi subida ya. Student emon khe komwi thangkha Bangla medium bo. Sudu ADC elaka simi ya. Emon koyekta jaga tongo, ang o swkang bo BSC ni special meeting o ma saka, education department borok thango, ADM, DM, mane DM thango, ADM thango. Kwbangma officer rokni bwskango ma saka je emon senior basic tongo state government ni sodor, bo to Agartala bai 25 kilometer phano se kaiya. A jaga rogo bamtwi ni obosta, student aat jona, yang khe senior basic. Amtwi rok onekta school tongo tabukbo. Abo khub lachima singsa, kono kono jaga kwrwi kha. Student kwrwi kha, chatra rok, mane teacher rok bo twrwk twrwk onyo jaga shift wngma thangbai kha. Amtwi rok. Hwnkhe bono thik thik khaiwi khlaina bagwi chwng uansugwi tongo. Ebong tabuk je school rwngnok rok twrwk twrwk onek bosor wngkha swnamjakmani, tangjakmani, abo bo prai jagano bai kwlaijak. Aboni bagwi chwng state government ni thani, orthat tribal welfare ni thani chwng rang sanjak tongo, hostel ni, hostel repair, school repair, ba omo hai khe kwbangma songjaknai nok kwrwi, yang mid day meal choli tongo, nok khai kwrwi, omo hai twi kwrwi, abo hai khe nini o latrine khainani, latrine ba urinal point rok khlaijakya, aboni kwbangma tongo. Aborokno twrwk twrwk, omo hothat khe to wngnani kok ya, karon bisi kolokmano oboni jwngjal. 25 bosor Bamfront ni amolo thikno school rwkha, kintu eto unscientific, emon rwna nangnai, kintu a school o thangnai tabuk student se kwrwi kha, nok khe kaham kaham tangjak, nok khe ekdom sida kaham kaham tangjak, kintu yang student khe kwrwi kha. Guardian rok bai meeting khaibo khaibo student se tumaliya wng tongkha. Khe tabuk chwngno sao norok English medium khaidi, khaidi. Chwng English medium rimano, rinai taklai bo rinai. Agi tongo 104ta. Kintu English background teacher na nangnai ble. English background ni teacher jodi kwrwi khai, English medium school rwui kunu lab kwrwi. Akong kok, student tongya. Boni bagwi missionary school thango. Miya khe bo private school kaham kaham jaga thango. Aro khe borti narwk se kurmaliya. Kintu yang chini yang khai mid day meal bo chario, magna boi po rio, pusak ni po rang rio, tarpore phano student tong nailiya. Tabukni o jug wngkha chini jeswk phano wngthung Bangla nango nango phano nini lekha likhi interview ni theke chengwi nai jotto jagani English sara kunu motei choliya. Aboni bagwi English medium o kwrwi nokni borok phano buini nogo kamla khai phano o aro rogo se bo ahai khe se rohorwi ma tong se. Borok se private school rogo se hostel rogo rang rwi phano kamla khaiwi hai khe porirwi ma tong bai kha. Aboni bagwi ADC elakani taklai 471 ta chwng 2024 ni new academic session ni hoite chwng khuloknai. Aboni bagwino chwng state government no tabuk chwng oro je chakri rinani bagwi, ontoto teacher recruitment khainani bagwi abono chwng rang sankha. Tabuk porjonto chwng kunu khobor maya kho. Ebong asa khlaio chwng agami February mas ni bisingono chini ja saidhyo moto tongmani chwng kisu recruitment khainai. Oro Khumpui o bamtwino twrwk twrwk teacher khai kom, student khe prai 3000 ni upor, 3500 kasa kasi wngwi tongkha. Tei 3500 student o ani teacher bwswk nangno nwng ta uansukwi naidi. 10 jona oi khoroksa hwnkhe bwswk aro teacher nang tongkha tabuk. Tei aboni loge loge oro teacher rokno bo chwng onek somoi transfer ma khaio. Jani jani elaka o tabuk Khumpui khulokjak. O Khumpui khulok to khulokha, kintu obono bad rikha hwnkhe a jaga o chwng sufficient staff rok manya. Local o bo serokom English background ni teacher kwrwi. Oro wngkha chini main somosya wngkha. Aboni bagwi chwng chesta khai nainai, chwng joto IAS, deputy IAS rokno sajak, AIS rokno sajak, joto IAS, deputy IAS, AIS rokno je tabuk bortoman je tongmani teacher ni obostha bahai, bo school o mumtwi, ebong aboni loge loge school nokni obostha bahai, ebong jodi guardian meeting khlai teacher rok ba SMC committee tongo, a committee rok bai salai akulai student tubui maliya hwnkhe, student phailiya hwnkhe, chwng onyo rokom babe chwng uansugwi tongo. State government, central government o taklai chwng ashram school, residential school ta khulok bagwi chwng ekta district orthat chini zonal o ekta khai khulokna bagwi chwng jaga soho ebong pura estimate khai chwng rohorkha. Ebong tabuk NABARD, Niti Ayog no chwng tabuk chiti swi tongo. Chwngno omo hai khaiwi hostel ba borok tangwi rinani wngthung. Hingkhe o je masa mangnwi, masa mangnwi school o je tabuk below 10 student tongkha, kunu kunu prai 10 ya, 2, 5 wng tongsio. Aborokno kwrwngsa jaga tubui quality education ni bagwi ADC haphang uansugwi tongo ebong sudu uansugwi tongmaya chwng uram uram chwng chithi oro meeting achugo ebong chini je time to time chwng state government, central government ebong bibhinno agency o chwng chithi swiwi fund rok tubuna bagwi chwng uansugwi tonglaio, rohorlai tongkha. Hwnkhe sir, state government ni jara aro bo education ni tongo, borok le ADC government ni bai kunu ekta omo hai jwngjal kwlai tongma rokno sada salai? Borok rok kunu din chwngno saiya. Na state level ni meeting o to borok ringo, chini PO rokno ringo, kintu time to time chwng sai tongo borokno. Je ADC elakani je oro je 214 ta je senior basic tongmani, sufficient aro teacher bolte ekdom prai se. Ekta tabram di, niko, Puno Darwaza Para SB school. Khoroksa student, khoroksa teacher. Amtwi kwbangma tongo. Senior basic school keno khoroksa teacher. Bahai khe sombhob wngnai? Bini osuk bisuk suti rok nahana nango. Sobcheye durbhagyo tei khe kok wngkha chini je Election Commission of India ni guideline o kintu omo hai khe master rok twlangna kok tongmaya. Tabuk ADC to wngkha se bini teacher kwrwi tongo. A jaga o se tabuk BLO, o je kwtal khe vote tisanani, songsodhon khainani, aboni pore ta BLO ni pore DO, hai khe twlangbaiwi prai no school khali, prai school khali wngkha. Aboni bagwi chwng chiti swikha, Election Commission no chwng swikha state ni no, je omo khe ta twlangdi, block staff twlangdi, onyo staff twlangdi, je kono department twlangdi. Sudu teacher ni upor mang, teacher ni upor mang. Yang khe bole teacher kwrwi, yang khe bole BLO swnamwi bosor por bosor o school ajkal rohorya khlai tongo. Abo chini thani birat ekta khoti wngkha. Amo hai khe mangno prai jaga chwng khobor nakha, amtwi mamung se khobor man. Nailaigana ta thinango chwng tamo khlai man. Ebong tamo response man chwng naigana. Nangkha khe chwng election ni oro je tongmani Chief Election Officer bai chwng malaiwi aroni ontoto ADC staff no ontoto BLO hoite bad rwna bagwi chwng koinai. Acha, sir, tei kaisa hwnkhe, tabuk student rokno twi, baksa baksa jaga school o hwnkhe mid day meal no twiwi, baksa jaga hwnkhe school o, cherai rokno to toktwi chario, baksa busubar, budbar abo hai khlaiwi. Baksa jaga, kaisa twisa khlai chario borok o, baksa jaga hwnkhe khaksa rok nugo sir. Hwnkhe abo bobo hai system tongo, mane government simi. Abo management hamya, abo government ya, abo je charinai. Je charinai bo se hamya abo. Ang to koyekta jaga romkha. Borok mid day meal chariyawi. Borok tamo khai ruti rok chachariwi cherai rokno bidai khe rohoro, biscuit rok. Chwng show-cause notice rwkha. Show-cause notice rwjaknai. Abo hai specific jodi khobor mankha hwnkhe chwng borokno show-cause notice rwnai. Tamoni karone, bo karone nini guideline bai nwng je chari tongmani abo thik de tong. Abono chwng bo aboni jawab ma rwnai. Nwng je khaksa charimani toktwi, je dino nwng kok charina kok adino chari yangma rok, abono chwng kaham khe chwng test ma khainai. Chesta khaidi. Hambai.